na, mei tuang nai the, pastor guaymei di the. Kumna deacon nunc guay khou ni sa tuang the, in orderly ganv sw gandai hei thau cho. Kummei tei thu pastor nunc kiu bam mak sini deacon gandauhmei tei rui na sw nin the twna pastor rui na instruction sw bammei tei ni the. Instruction swloumei khou piu ra ni tuang the na, piu mak ge tei thu aniu sansimei nunc ni the. Kumlana mi khou aniu kabam baih thangc tuang mai tei lou guang khe tu ni. Mai tei lou guang the tu e, kanei hei stranger fire tu na English a. Hei e, sa makmei mai hei lou guang e. Verse 1 khou tei aniu zauc pui ta, Aron na mpouh kanei Nadab le Abihu agau nteimei kuak akhat khat lana mei thin haengmei louna agau ntuplou the. Kanei mi kumna ringhpouc khang kat the, tiki baihmei mai rui kanei kat the sini, baihmei mai rui twna. Kalam thu mi mai tei kat khang nuhloumei mai hamh khwan e si. Kummei tei thu mi tei allow sw mak ge na. Kanei Aron rui na samei bangc khou tei bam ni tuang de si. Ki kanei hei zauc zang bou lammei thu lat ni piu lam mak nga khwan the. Anei sini ta nuh de hei ki, pastor phaan le nuh the. Kumna taanc bam khwan khe na si. Mi the, meic nuhmei naimei, Ravguangc rui nuh makmei twmei khou. Kakhou than taw mak khe na, Aron khou tei than taw mak khe, kumna kanac nai tei rui kanei ning sw the, kumna Ravguangc rui na punishment tei kan the. Mi the, kum tina, Emmanuel khou pammei tei pastor rui na phungc na karit tei ni. Ryanramei rit tei phungc na. Tabui bui tuang pammei ganv khou, kamei thu zip dam mak khe, tu dam mak khe. Kumna tu khang zang khang thay mak, zip khang thay mak. Katuang members nunc guay khang ryanrana khang a bammei na pastor ha. Kum bammei ki ramzih makmei maansei ganv khat rui na, sw lana, baih thangc rui phungc guang lana, pastor khou than taw mak nga, pastor rui na nuhloumei khou tei sw mak nga, baih thangc rui lou guangmei tuang tei rui na dinclou pwkhou, salou pwkhou, pastor rui na allow swlou makmei tuang maansei tei rui na guang lana swlou pwkhou hei tei syang phang tuang hei si. Meic nuhmei naimei tuang ni the. Mi hei Ravguangc rui na karit phungc khang tiilou kanmei khou tei, kanei rui na, kanei ningning a swna, ri ri ra rana sw nuh the, aniu ni pang pang sw nuh de, twna sw khou rui na kanei thay tuang the. Meic nuhmei naimei tuang the, ri ri ra rana sw nuhmei tuang ram e. Ravguangc rui nuhloumei, kandihmei rui nuhloumei, pummei rui na taanvmei tuang e na mi taanv hei. Hei zaeng khou rui na mi hei aniu meic gaymei sw nuh e twna thu ning e tiki, mi hei nuh mak ge twmei hei, hei khou hei nthan thiak thiang a hiulou the. Hei verse 10 le 11 khou tei aniu zauc kei pui the. Verse 12 khou tei Mousi Aron khatni na galou dumhmei kanampouh ganei, Eleazar le Ithamar khou sa the, ringhpouc khang nap puaikat tumei thu, taktu puaikat khou rui nsaekloumei tei lana khaylou makmei tian kasiamhna ravchapang daeng khou tei tu ni nai, kalam thu mi puaikat tei nthan diangmei e. Mi tei nthanmei bam khou tu o, mi hei ringhpouc khang katloumei tuang khou rui nang khang khatni na nang nampouh nunc khang tiiloumei dam e. Mi latdanv hei ringhpouc rui akhang tiiloumei tuang e. Amu nunc khang nkunmei puaikat akhatni na puatkat swna ringhpouc khang tiiloumei kangaeng rau khatni thei tan nei tei thu nang kai kaikhunc tu nuh e. Mi tei kariak khou nthanmei bam akhat khou tu nuh e. Israelmei nunc rui nchunzaeng puaikat khou kat guangmei khou rui nang khatni nang nampouh nunc khang tiiloumei lang e. Katha ringhpouc khang guang katpui ganv khou thei nang khatni kangaeng rau ni kaniw phungc guang kazauh nina e. Ringhpouc latdanv theilayna mi tei tingsaengzaeng nang akhatni nang na mpouh nunc khang e. Paap khang khaengmei ziu lam khou tei Mousi rui thanpu khou, mi tei mei ntei kan the twmei sw the. Khoutei kamei rui Aron na mpouh Eleazar le Ithamar ta lungpuamcna sa the. Tabui swna paap khang khaengmei zanc tei nthanmei bam khou tu mak tu cho? Mi tei nthan diangmei e, meic guay paap kuaklou khang. Ringhpouc rui mi tei nangniw khang tiiloumei tuang e. Mi zay tei nthanmei pheykai khou phungc gut makpui zaeng rui atuang latdanv theilayna mi tei nangniw mi khou tei tunimei tuang di the. Aron rui daw the, paap khang khaengloumei puat tei ai asei hei tu e thei tabui puat pat puni cho? Mi tei rui Ringhpouc ta tiineihla puni dei cho? Asei hei meic nunc rui paap khang Ringhpouc khou khaengna kaniw rui nteina kat the. Kum ti sini mi kumhmei hei aruh khou guanglou the. Mousi mi tei sw pu khou pian the. Kumna Aron rui na taanc bammei guay ta thu, Ravguangc rui ni pianlou the, Moses rui ni pianlou the. Kumna kadanvmei tei nai thena, kum dat puni ni, akai khunc khou kumna guang tangc rammei thu, twmei tei ni kumna sa kan the. Kummei zaeng khou rui na ramzih makmei tuang tei ai taanc pung khe twna, paap khang khaengmei tei thu, hei tuang tei tu tei mak nga the twna kumna sa e. Kum zat ki mi tei thu thanliangmei tuang puat the ki twna kumna sa kanmei tei aniu how e. Kummei zaeng khou rui na mi khou e aniu zauc pu e thei, mi tei nthan diang e, meic guay paap kuaklou khang Ringhpouc rui mi tei nangniw khang tiiloumei tuang e. Hei Jisu Khrista ta ni kumna sa tawlou the. Mi khou Leviticus e thu focus swmei Jisu ta ni the tu e. Jisu khaenglou nimei, Jisu theiclou nimei, ringcthau dat kanimei, mi tei refer sw tuang ni thena, nthanliangmei puat kakiu bam Jisu Khrista hei de the. Kumna mi tei aniu khou verse tau salou kan the. Thanliangmei di the twna kumna sa e. Paap khang khaenglou kanmei tei, verse 17 khou tei, tabui swna paap khang khaengmei zanc tei nthanmei bam khou tu mak tu cho? Mi tei nthan diangmei e, meic guayna paap kuaklou khang Ringhpouc rui mi tei nangniw khang tiiloumei tuang e. Kumna tau hei Old Testament khou thu lauziu ziu guay kaguay hei paap khang khaeng a tingkum pum hei kumna khaeng bammei tuang e. Kumlana kamei taanc mai malou e thei, kumna hei paap zaeng khang ta ni khaeng a bammei tuang the. Kum zat ki tau thu bam Jisu Khrista nthanliangmei ravkhaeng puat swna kamei rui na khaenglou pei paan khou rui aniu meic guayna ta save sw the, kalou the, gulou the ta tuang the. Kummei tei thu sa hei aniu gayna ni kathay rap khang ram mak khe. Kalam phu peyna kha kathay kanai gay ding e. Kum zat ki kadaw samei ganv khou rui na ni aniu kumna detail swmei na ni kumna kathay dat khou twna ning the. Kumna Leviticus hei peyna kha gay e. Kumna mi khou hei kumna ta nin re twmei guay tei ni kumna salou the. Kaling si thu mi hu khou naimei Exodus khou ta instruction guay thu salou ding the. Hei tei sei thu Leviticus khou thu taanc kahowna bammei tuang the. Mi hei aniu kathay sui pumei ganv khou aniu church ni gay puni, kumlana aniu nchumhmei tuang doctrine khou tei ni takei puni twmei tei lwm gaymei tei nai the. Swlou thayloumei guay khou Ravguangc rui siamloumei sw ni tho.